Dehita saluhurna nani holongan asata jaga jarak neng masuk ke Poldata asau nang gabe partuktuko kita non alana tatu sidona masa noaeng dihita amanami nanami tajaga majarak hudulata asa las rohana sida unang masalahi tadi katuran songonima malate. Belum? Huben tuata jong-jong hita. Kepada rombongan Bapak Gubernur dan Kapolda Banten untuk memasuki ruang ibadah gereja, kami ucapkan selamat datang. Musik. Musik. Silakan berdiri di atas Pak, silakan Pak. Jemaat dipersilahkan dengan duduk. Terima kasih. Shalom bagi kita semua. Warga jemaat, dalam Natal kita ini, walau kita harus menghadapi pandemi COVID-19, tapi tidak mengurangi sukacita kita. Malam ini hadir Bapak Kapolda, Kapolda Banten, Pak Danrem, dan juga Bapak mewakili Gubernur Pak Sekda mengunjungi
kita di tempat ini. Sebelum beribadah, kita berikan waktu untuk Pak Kapolda dan tamu yang datang memberikan kata-kata wejangan pada kita semua. Terima kasih, kami persilakan Pak. Selamat malam Pak Pendeta. Pak Simorangkir. Horas. Horas ya. Maju-ajua. Ada maju-ajua enggak ada ya? Saya pernah ke Dairi dulu, jadi tahu maju-ajua. Mohon maaf. Selamat malam Bapak Ibu sekalian, Pak Pendeta yang saya hormati. Pak Gubernur dalam hari ini diwakili oleh Pak Sekda, Pak Danrem ya. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih kami diberi kesempatan 1-2 patah kata atau 2-3 menit untuk berbicara di sini. Pertama tentunya menyampaikan rasa sukacita kami juga. Selamat Natal untuk umat Kristiani yang sedang merayakannya. Itu ya. Yang kedua, kehadiran kami di sini untuk meyakinkan bahwa seluruh rangkaian peribadatan untuk Natal ini berjalan lancar, tertib dan tidak ada gangguan keamanan. Untuk itu kami didukung dengan Danrem, dengan jajarannya juga menjamin, meyakinkan kita akan mengawal terus kegiatan ini jangan sampai ada gangguan sedikit pun. Tapi saya lihat kepanitiaan sudah cukup baik. Dari panitia gereja sendiri ada seksi keamanannya cukup bagus. Terima kasih, mudah-mudahan ini menjadi modal kita untuk terus menjalin keamanan di lingkungan kita, terutama di lingkungan umat Kristiani yang sedang merayakan Natal. Ya. Juga pada kesempatan yang baik ini saya izin menyampaikan pesan-pesan Kamtibmas. Mari kita sama-sama mendukung situasi Kamtibmas yang kondusif, baik di lingkungan pribadi, lingkungan keluarga, lingkungan kerja dan lain sebagainya, dan Banten pada umumnya supaya aman. Ya, kemudian saling mengasihi di antara kita, ada kesetiakawanan sosial di antara kita, baik di dalam umat Nasrani maupun antar umat beragama, sehingga kita rukun dalam menjalani kehidupan di wilayah Banten ini. Yang berikutnya, yang terakhir, saya titip pesan juga, jaga kesehatan. Sekarang sedang COVID, mungkin tidak biasa tahun lalu tidak pakai masker ini kita merayakan Natal ya, tapi mohon maaf situasinya memang demikian, bahkan kursi jemaah pun dibatasi tidak full seperti biasanya. Saya terima kasih Pak Pendeta, ini berarti gereja ini sudah menerapkan protokol kesehatan secara maksimal, menggunakan masker, jaga jarak, dicuci tangan, kemudian hand sanitizer, suhu badan diperiksa, itu semua untuk keselamatan kita semua. Dan juga Disinfektan di sini juga bagus, itu terus kita galakan karena virus belum berakhir. Saya rasa itu saja yang saya sampaikan. Terima kasih, selamat Hari Natal, semoga kasih Tuhan memberkati kita semua, baik itu umat Nasrani maupun umat lainnya yang ada di Banten ini. Terima kasih, selamat malam. Mungkin ada masukan atau dari Pak Gubernur? Tidak ada? Pak Danrem ada pesan? Cukup, terima kasih Pak. Saya bisa kembali, silakan melanjutkan ibadahnya. Kami mau melihat gereja-gereja lainnya, mudah-mudahan semuanya aman, lancar. terima kasih. Siap. Atas nama Gereja HKBP Serang dan seluruh warga dan pendeta dan majelis, kami ucapkan terima kasih atas kunjungan Bapak Kapolda, Bapak Gubernur dan Danrem yang datang beserta kami. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Salam.
saluna. Hudul meta. Huria nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Namar pungu dohita di bornginon. Lahoma mestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot hita jolma pardosa. Di rumarido dirina. Jala disolukkon rupani hatoban. Gabe sumantu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Naeng bongot mahita tu parsauran nabadia rap dohot debata. Alani itamado hitamadok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus. Raja ni huriai na mangalehon partikyan nauli dihita atong majonok mahita jala maruduk ni roha diadupan ni debata ay nong bitsar do panodangi di hagolapon tapangiar masuarata mamuji tuhatta pardenggan basai marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen bangso na mardalani di bagasan hahulumon, marnida sada panodang nabulon, bicardo sada panodang diakka na mangingani tano nilinggoman ni hamatean, marrongoman bangsom rosyan lomona, di ari parporanganmu, marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni ados torang, rodo tuho paranganmu, akan au poso, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale debata amana di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon, husob bahun hami tuho, marningot silehon-lehon mi nabalgai, tuhami jolma nadi pardangolanon, iba anakmu Yesus Kristus, nasi nurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabe nadangol do ibana jalana pogos, jala tubu ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami.
sai rajai jala togu-togu hami marhite-hite toddim. Asalam kuidahami gudang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Hudul mahita saluhutna maredde kita. Tangihon hamuma patik ni debata di parpunguan bodari natalon imana tersurat di Evangelium di Yohanes biddu walu ayat 12 dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida nin nama ahu do panodang ni portibion na sotu pamardalan dinaholom na mangihuton aku di ibana dotahe panodang hangoluan. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata mangulahon patik nai. Ale sai parkukuy mahami mangulahon na wartu patik. Maredde hita. Sahat mahita tu refleksi pagalak lilin dimulanai uli dohot denggas situtu do portibion dohot sude pangisina alai nuaeng nunga dihuku pitimus dangadong begodak suara ni pidong na marhabong alani jolma na jot manegai akaswaswanan laho pasauton lomo ni rohana hada meonipe nunga maol be didapot jolma inuaeng alani porang dohot huaso dohot arta gudang ni hasusaan alani lalo manang alani aek magudang partangison alani hapugusun hage duhot dohot pangarupaon nang panggosa-gosaon ni dongan nang nasa ulau dosa tahe sudinai alani jolma nung ngadau jaladang makkaholongi debata dohot donganna jolma. Ditikki na parpudion masa doso rimago COVID-19 na pola mabeg gudang jolma marmatean ngolu perekonomian na hurang denggan gudang ni huria na subuy patupahon pesta natal dohot ragam niya kaparukilon na taadupi di partikianon alani o Tuhan asimaroham dihami
Patogu maha porsiaun nami, asodang mabiar jalamadele hami alani parnguluonon. Patu pamahami gabe panodang maradopod dongan nami, songon hatam namadok. Tungsura lamar pogos donganmu, lam surut tahe parbohalon di labungmu, ikut tolongommu do ibana, nang halak dagang, nang halak paisolat ibana, asa mangulu ibana di labungmu. Hurian itu hatta, nunggaro Tuhani manopot bangsona, jalamabuan haluaun. Ido nata halasso di bornginon, alai hahulomo dojot makukupi tanoon, jala lam tu jorbut nado pangelani si bolisi, mangihoti torop jolma. Disegai do toddi, hapor seaud dohot pakirimon sugut. Diguturi nama rumah tangga, disegai ndang rohani ianakon, asa tuwis tuhatani debata. Alani tamado pahusor-husorota di bagasan rohat tabe. Lam godak peak kaparukilon namasa di tonga-tonga nguluon. Ingot mah, tuhatta do namad dongani hita. Molo lam lumlam akaparrohaun ni jolma di partikianon. Ingot mah, alani ido ubahen naro Tuhan Yesus sian banua gijang, sorang tupor tibion. Asa disodangi sadok ngoluta na di bagasan hagulapon. Alani dang jadi papeolonmu uhum, dang jadi hobar nida bohi, jaladang jadi jaloonmu silua, ai sisip do papitung matani halak napistar, jala pabalik-balik parhataan ni halak natigor. Atong songod dia perumang ni parnggoluan, na ni adupanmu nuaeng, di arsak manang las ni roha, sai ukap maroham majakon Tuhani, asa sorang ibana di bagasan ngolum. Alan
dengan sahuria. Dihorhon hatu tubuh ni Jesus ido obas nai baru. Parsaoran nai baru, dohot holong nai baru. Jakkon masih paduai. Sodang ni lilinon ma songon simbol namar padan hita bornginon. Naso tupa tutunota mangulahon dosa be. Radi mahita manesa dosa ni dongata. Tuhatta do madok. Ahu do panodang di portibion. Naso tupa be mardalan di naholom. Nasa na mangihutonau. Atong borhat mahamu manopot akaruas. Laos jongjong mahita huhut mangedehon. Borhat mahamu membuat sinodang tu portibion.
lasma rohamuna ala nunga saurbe hatta Jesus ipaduai itu portibion jakon maibana sian ukap ni roham jala hati dakon maibana di ngolum Alwaundo di boan Tuhan Yesus marite hatu tubuna alani hami penaeng hobas maka tidak kon Tuhan Yesus marite ngolonami hudul mahamu meredehita. Marede hita. Tajahama hata di debata turpuk epistel di parpunguan bodari Natalon imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu si Titus bidu 2 mamuka sian ayat 10 sada sahat tu ayat 15 ainunga tarida asini rohani debata sibahen haluaun ni saluhut jolma. Laos diajari dohita, paimai mahon hatuaun natahiribi, dohot hapapatar niasa ngapon ni debatana balgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Imahatahon, paingoton jala ajarkon sian nasa gomos ni roham. Unang maadong marhuni roha midaho. Ido sahatna. Martua makan tumangihon nata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Marede hita.
sahatidakon maha porsiautai, songon nahinya tidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita maddok. Ahu porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya toddi parbadia at dorak sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogut daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Udul mahita saluhutna, sunggul-sunggul di parpunguata, di Bodarion, na parjolo sadarion, Kamis tanggal 24 Desember 2020, ima parpunguan Bodari parningotan ni ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Na paduahon marsogot ari Jumat, tanggal 25 Desember 2020, ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus. Duksidung parmingguan di garejaon, kudu tatta do tuna marulaon nabadia. Jala marsugot kebaktian HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 08.30 WIB, HKBP Serang masuk pukul 05.30 dohot 10 sada 00 WIB. HKBP Cikande masuk pukul 10 sada 00 WIB di lantai tolu. Napatoluhon hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020, ima pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Dipatupado disi ulaun sakramen padidio nabadia. Kebaktian HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 8.30, HKBP Serang dohot HKBP Cikande masuk pukul 10 sada 00 WIB. Songonima sunggul-sunggul dihita saluhutna, utima mareddema hita. Roma tu para di Bethlehem, amuna posea hato matuson, manida halasan diro atai, inomos diro manari surgoi. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marita salutna. Shalom. Las roha boy hitara marsaur di pesta Natal umum parningotan di hari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Mengikuti protokol kesehatan na ditutuhon panggonggumita. Didok roha
Songon parjamita kami boima nibuka masker niba sonari asatu makas pasaton hatan itu hatta ala dengan jarak na cukup do alai kita salukna dengan ma tok kita memakai masker mengikuti protokol kesehatan. Adorang so hupasahat hatan itu hatta dihita di bagasa tikion di pesta bulunon parjoloro pasahaton nami hamuleteon ni rohanami di tonga-tonga ni huriat taun huingot ditiki perminggota di peresmian ni HKBP Cikande di Tangyakop Kamuna do songon huria hami songon calon kepala Departemen Koinonia HKBP jala terpilih kami di Sinode Godang tanggal sia sahat tu 10 tolu nasalpo mauliate di tangiang ni huriata songonido dohot di tangiang ni akka pribadi di inganat tabi hupasat hamima atas goar ni keluarga inang narap dohot kita di bagasa tikion dohot ake anak konami songonido dohot atas goar ni pimpinan HKBP opue porus sekretaris jenderal amanami kepala Departemen Marturia dohot inanami kepala Departemen Diakonia Arab dohot hami pasahaton tuhita saluhna. Selamat Natal mari kita. Hujaha mahatani debata turpuk dihita di parningotan ari hatutubuni Tuhan Yesus manang pesta Natal umum tersurat di Yesaya bidusia ayat sada sahat rodi ayat onom bangso namardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabolon bicar dosada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean nunga di patorop hobang soi nunga di padiriho di ibana halalas ni roha nabolon marlas ni roha do nasida di jolo ni bohem songon las ni roha di gotilon songon parolopolopon di na marbagi tabat-taban ay nunga di ponggolhonho auga na apetu ibana dohot batahini abarana dohot licing-licing ni na mangadu ibana songon uju di arimidian ay masok-sok do sogot na sasijata ni persijata di hatuturtar ni toktangan rodi ulos na marsapu mudar gabe si panganon ni api ay nunga tubu dihita sada poso-poso dilehon tuhita sada anak papetua barana do sugut harajaun jala bahenon na guarna si partahi halongangan si ulubalang ni debata ama salileng ni leleng na raja ni hadameon bahen hagagadda ni harajaun dohot hadameon na sumarujung di habangsa ni si David dohot di harajaun nai pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hati goran olak nyon rodi salileng ni lelengna hamuruhon ni Jehovah sebot
patupahon songoni. Ido sahatna. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersukacita di dalamnya. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marlas ni roha, jala marulupulok mahita disi. Ari na balga, ari na umuli, ari na tapay maima, di bagasan sa taon bulunon. Ima ari sadarion. Bornginon, di namarningot hita, di hatutubuni Tuhata Jesus Kristus. Alani ido marlas ni roha hita saluhuna, marulupulop tordita. Ay las do roha mutahaya kamang do tinang? Las do ate. Huberek pena las situtudo roha muna. Las situtudo rohatta saluhuna. Nakpe ditutupi masker, alay tarida do siya simalolong, tarida do siya parnida ata, na minar buhita saluhuna, na goklas ni roha, gok olop-olop. Natal adalah hari yang paling penting yang dinanti-nantikan sepanjang tahun. Hari ini tanggal 24 Desember. Di seluruh dunia semua orang bersukacita. Semua orang bersukacita dan mengungkapkan rasa sukacita yang besar, baik melalui perkataan maupun melalui pesan-pesan singkat, melalui SMS, WA, Instagram, email, Facebook, atau media komunikasi lainnya, hanya sekedar mengucapkan selamat hari pesta, selamat Natal, Merry Christmas, Frohe Weihnachten, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Ima alani lasni ruah. Ati biharong dengan muna keluarga ale-ale naso madapot ucapan selamat Natal do pena non siya kita nakaningan anon holan selesai ibadahon torsok kamu mati pasahaton murah-murah nama nuain streaming grup WA Facebook Instagram asa patuduhon lasni rohatta do ay lomoro hatta marlas ni roha akadongatta salun. Dangarong naso makalomohon dongan na marlas ni roha. Di bagas atikyo. Kita menginginkan semua orang yang kita kenal, yang bisa kita jangkau, bahkan yang tidak kita kenal pun bersukacita pada malam ini dan besok. Puasa. Apa yang terjadi pada tanggal 24 Desember itu? Apa yang terjadi di malam Natal itu? Puasa asing pakilala atta sonari. Tapi permasalahan hidup masih tetap ada. Hapuguson masih tetap ada. Persahiton tong doa dong. COVID-19 virus corona belum berakhir. Masih mengganas. Alai apa nama sainu aing
baik di penguluan personal keluarga ulaon manang namasa di Portibion bencana alam dohot pandemi virus corona dan boi membuat menghilangkan sukacita kita itu. Tidak bisa. Namasa. Di bagasa tikyon. Once for all time. Sekali untuk selamanya. 2000 sekian tahun yang lalu terjadi satu peristiwa yang belum pernah terjadi dalam sejarah dan yang tidak akan pernah terjadi lagi, yaitu kelahiran Kristus di kota Daud, di Bethlehem. Peristiwa itulah yang merubah sejarah dunia. Itulah yang merubah hati manusia. Itulah yang merubah pandangan hidup tentang hidup dan dunia ini. Peristiwa di Bethlehem. Tari dedui sian kesaksian ni akaparmahan ni. Jadi adong maparmahan di ladang na di sini. Jalato puro suru-suruan tunasida. Gabe mabiar situtu manasida. Alai didok suru-suruan ima tunasida. Unang hamu mabiar. Jangan takut. Don't be afraid. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamu. Parsaulian ni sadok bangsui. Karena aku membawa kabar baik, kabar sukacita bagimu. Sukacita bagi semua manusia yang berkenan kepada Tuhan. Hari ini, malam ini telah lahir bagimu Juru Selamat dunia di kota Daud di Bethlehem. Dan tiba-tiba bersama-sama dengan malaikat itu hadir bala tentara sorga yang bernyanyi memuliakan Allah dengan mengatakan, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi. Ini kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi. Surga menyatu dengan realitas dunia melalui kelahiran Yesus Kristus. Allah turun ke dunia ini memasuki sejarah manusia. Allah memasuki waktu manusia. Allah memasuki realitas dunia ini. Sekali untuk selamanya. Belum pernah terjadi. Dan tidak akan pernah terjadi lagi peristiwa seperti itu. Karena itu merubah segalanya. Termasuk para gembala. Setelah mendengar berita itu, mereka berkata, Betama, hita tu Bethlehem, taida mana masai, na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Marilah kita pergi ke Bethlehem dan kita menyaksikan apa yang dikatakan oleh Tuhan kepada kita melalui malaikat itu. Dungi borhat manasida. Asa tidak akamang dotinang perubahan yang sangat fundamental dalam kehidupan para gembala. Gembala yang menggembalakan kambing domba dan ternak lainnya. Dan mereka harus
bermalam di padang, adalah masyarakat kelas bawah. Masyarakat kelas bawah. Para gembala, mereka memiliki status sosial yang sangat-sangat rendah waktu itu di tengah masyarakat Yahudi. Mereka tidak diperhitungkan. Kata-kata mereka tidak diperhitungkan. Tetapi justru kepada mereka malaikat datang dan peristiwa itu merubah kehidupan mereka sehingga mereka berubah dari manusia yang merasa tidak apa-apa dan bukan siapa-siapa menjadi orang yang sangat penting. Mereka berubah dari manusia yang minder dan ketakutan menjadi orang yang berani dan percaya diri. Mereka berubah dari manusia kelas bawah menjadi orang yang utama di hadapan Tuhan. Perubahan eksistensial fundamental dalam kehidupan para gembala. Karena itu dengan langkah mantap mereka berkata, marilah kita ke Bethlehem. Mereka pergi berlari tanpa menghiraukan jalan yang berbatu-batu, jalan yang mungkin sangat rusak, kegelapan. Dan mereka sampai di Bethlehem menyaksikan sang bayi mungil yang bersinar, namar sinodangi, narapdot amana, dohot inana, si Joseph, dohot si Maria, di kandang domba. Mereka bersembah sujud dan mereka menyaksikan dengan mata kepala sendiri kehadiran Sang Juru Selamat, Allah yang telah menjadi manusia. Dan setelah itu tidak ada yang dapat menghentikan mereka untuk bersukacita. Praise the Lord. Puji Tuhan. Hatiku beria-ria, hatiku bersorak-sorak. Sukacita mereka adalah realisasi dari nubuatan Yesaya berabad-abad sebelumnya. Itu yang kita dengarkan dari teks Yesaya tadi. Proto Yesaya yang dituliskan sebelum masa pembuangan ke Babel. Kita ketahui bahwa sebelum pembuangan umat Tuhan berada dalam kekhawatiran, ketakutan. Lebih dari ketakutan dan kekhawatiran para gembala di malam itu. Karena apa? Mereka sudah mewanti-wanti datangnya pasukan yang kuat datang dari Babel untuk meluluh lantakkan Yerusalem Yehuda, dan bahwa mereka akan diangkut ke pembuangan Babel. Artinya apa? Artinya bahwa mereka memiliki masa depan suram. Perang, kekalahan, penindasan, pembunuhan, perbudakan sudah di depan mata. Dan itulah yang terjadi kepada umat Israel. Di tengah keadaan yang seperti itu, apa yang paling dibutuhkan orang? Uang? Tidak. Pertolongan? Mungkin. Tapi nampaknya tidak ada bangsa lain yang akan menolong mereka. Karena bangsa yang akan datang itu adalah bangsa yang luar biasa kuatnya. Mungkin kalau di zaman ini seperti Amerika Serikat lah ya.
Kalau kapal perang Amerika Serikat yang sangat besar mulai bergerak mungkin ke lautan Cina Selatan menuju Asia, hanya bergerak saja menuju itu. Bangsa-bangsa di sekitar ini sudah ketar-ketir, ketakutan. Kita bisa bayangkan kapal perang itu berhektar-hektar gitu ya. Di situ ada lapangan terbang, di situ ada ratusan kapal perang, pesawat perang. Di situ ada beribu-ribu pasukan bersenjata. Di situ ada tanker, di situ ada segalanya ada di situ. Bermain bola pun mereka bisa di situ. Itulah besarnya kapal perang itu. Kalau kapal perang Amerika Serikat meluncur ke lautan Cina Selatan, bangsa-bangsa di Asia pasti ketar-ketir, ketakutan. Itulah bayangan mereka. Dengan pasukan Babel yang sudah dekat di depan mata. Siapa yang dapat menolong bangsa itu? Apa yang paling mereka butuhkan? Yang paling mereka butuhkan adalah pengharapan. Kalau ada yang bisa memberikan pengharapan, hanya itu. Pengharapan itu adalah seperti mercusuar di tengah lautan bebas yang sangat luas dan sangat gelap, yang bisa memberikan pengharapan. Ngayamu markapal kamang do tinang manang namar tampu mas kirose Sumatera tu Pulau Jawa sebagai contoh. Molo di borngin nai dangarong berengom manangaha ditongani lauti dangarong manangaha dangarong bangunan dangarong pulau dangarong daratan di lautan bebas itu kita tidak melihat apa-apa kecuali kegelapan. Tetapi jika kita sudah melihat mercusuar mungkin puluhan kilometer, masih sangat jauh ada mercusuar di situ. Kita tahu, kita pasti tahu, kita akan sampai cepat atau lambat di daratan. Itulah pengharapan. Dan ini adalah suara dari Nabi. Adalah seperti mercusuar. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon, marnida sada mercusuar, panodang nabulon, bicar dosada panodang diaka namangani tano linggoman ni hamatian. Jadi terang itu muncul di tengah orang yang hidup dalam kegelapan. Itu memberikan pengharapan. Pengharapan memberikan kekuatan. Kekuatan memberikan semangat. Semangat untuk bangkit dari keterpurukan. Semangat untuk bangkit dari kekalahan. Semangat untuk bangkit dari kehilangan pengharapan. Sepanjang kita memiliki pengharapan akamang dot inang, tidak perlu takut. Pola perlu mabiar. Marpugos pe, marsahip pe, raga pe akahamaulon di bagasan ngoluon, alay moloadong do pe pakirimo dihita, ini adalah seperti mercusuar. Terang yang akan menuntun kita untuk melangkah mantap ke depan. Itulah yang ditunjukkan oleh Yesaya. Dan itulah yang dihidupi oleh bangsa Israel. Sekalipun masih puluhan tahun bahkan mungkin ratusan tahun sebelum itu terjadi, tetapi pengharapanlah kekayaan terbesar orang beriman. Molo orang arong bepak kirimota kamang do tinang putus mahita. Ngasay be. Molo orang arong bepak kirimo dihita putus mah selesai. Karena itu satu kekayaan dan kekuatan setiap orang beriman adalah adanya pengharapan. Ketika kamu jatuh,
Jika kamu punya pengharapan, maka kamu akan bangkit lagi. Ketika kamu terpuruk, tetapi kamu memiliki pengharapan, yakinlah cepat atau lambat akan indah pada waktunya. Ketika kamu sakit, tetapi kamu memiliki pengharapan, yakinlah cepat atau lambat kamu akan sembuh. Ketika kamu impianmu belum terwujud, tapi kamu memiliki pengharapan, yakinlah itu akan menjadi kenyataan. So tungolo hamu madokon. Ato masuk congoni namai. Ai ngasong ngoni besen najulu ai. Ato masuk congoni namai. Itu yakinlah song congoni dulu mesti. Tidak akan ada perubahan. Alai moladong pakirimo dihita. Songonon nuain tiada aku. Saya ingin bangkit dan saya ingin lebih baik. Saya ingin lebih kaya. Saya ingin lebih sukses. Saya ingin lebih hebat. Pasti itu menjadi kenyataan. Itulah hidup orang yang berpengharapan. Nubuatan Yesaya ini menjadi kenyataan dengan kelahiran Yesus Kristus. Gabe marlas ni roha manasida, songon las ni roha digotilon. Jala marulupuluk masida, songon ulupuluk ni namarbagi tabat-taban. Tatu sido nakamang do tinang, tatu sido padohanon. Jadi dikatakan sukacita pada waktu itu adalah sukacita seperti waktu panen. Kita yang pernah hidup di daerah pertanian pasti memahami ini. Ati akamang do tinang. Molodung panen gotilon dangarong jol mana somarlas ni roha di sini. Isi na somarlas ni roha di tiki gotilon. Itu adalah waktu yang sangat indah bagi petani. Waktu panen. Itulah sukacita besar. Dohot ulupuluk dina marbagi tabat-taban. Aduh. Orang yang berbagi jarahan. Apa itu jarahan? Siapa yang bisa menjarah? Orang yang bisa menjarah adalah orang yang menang dalam peperangan. Itu konsep nadison. Odo pemikiran ini. Jadi orang yang sudah menang perang pasti bersukacita. Bisa mengambil apapun yang dimiliki oleh musuh. Itu tidak melanggar hukum dalam konteks ini. Jadi mereka membagi-bagi emas, membagi-bagi tanah, membagi-bagi kekayaan. Karena apa? Karena mereka sudah menang perang. Itu adalah sukacita yang tidak terungkapkan. Dan malam ini itu kita rasakan semuanya. Alani dubu hita marlas ni roha kamang do tinang. Alanong tubuh si balue. Nga tubuh Yesus Kristus. Lubis yan las ni roha di gotilon. Dohot di namar bagi tabat-taban. Lubis yan namonang di parporangan. Dohot di masa panen. Las ni rohata di bagasatikyon. Alani i dangarong nabuhi buat las ni rohami. Tidak ada yang bisa mencabut itu. Sukacitamu. Sukacita kita semuanya di malam Natal ini dan besok di pesta kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Tidak akan ada yang dapat mengambil sukacita kita. Termasuk pandemi virus corona. Jadi nak pemar masker kita, buruh kita toktong, marlas ni roha. Nakpe ikon menjaga jarak kita, boido hita tong marlas ni roha. Nakpe ikon masih jalangak kita, boido hita berbagi sukacita. Nakpe ikon aturota rupani pergodang ni namar minggu di son. Adong ko tahe streaming ko hita tahe? Iya, streaming kita ya. Jadi termasuk amanami inanami sudah ruas nehuria na mengikuti ibadahon di Jabu Nuaing manang na di dia pena nak pedang boy ramar saur di garijaun ala yang golas ni roha muna sarupa do las ni roha na di bagas joroon. Amin.
Dijabu pe marlas ni roha mua kamangdo tinang. Di dia pe hita mungkin di pardalanan nuaing mengikuti ibadahon melalui HP songonon. Alai boido hita marlas ni roha, jalalas ni roha taita bagihon. Mari kita bawa sukacita kepada semua orang. Alani mula-mula kita nonsian bagas joroon, gumodangan mahita tersenyum, nakpe memakai masker, boido hilalau ni halaki las ni roha munai, holong ni roha munai. Manang natuise hita pajupang tapa tuduhma namar las ni roha hita sukacita Natal. Amin. Angwa kahamoloni salpu doi. Salpu. Molodung las rohata. Salpu doi. Kita harus berpikir positif, kita harus berpikir optimis, dan kita yakin bahwa besok akan jauh lebih baik, jauh lebih indah dari hari ini. Dan kehidupan kita esok hari, lusa akan jauh lebih baik dari kemarin. Amang dohot inang posini roha songonon beralasan. Beralasan karena apa? Karena Kristus telah lahir. Tuhan ada bersama dengan kita. Immanuel, God is with us. Dan itulah kekuatan kita yang paling besar menghadapi realitas apapun yang ada di dunia ini, di dalam kehidupan keluarga kita dan dalam kehidupan personal kita. Melangkahlah bersama Tuhan ya. Napo sabulong semua remaja ya, kamu harus melangkah bersama Tuhan. Dan ketika kamu melangkah bersama Tuhan, apapun cita-citamu, bahkan lebih dari yang kamu cita-citakan, akan Tuhan berikan pada waktu yang tepat. Songoni dodot orang tua saluhuna. Orang tua napa sekolahon akayan aku nate. Unang mabiar huwa makamang do tinang dah. Unang mabiar hu. Paporha ma kadadanaki. Hobartus tes tanasida lau mar sekolah, jangan terlalu takut dengan soal ekonomi, kemiskinan dan sebagainya. Karena jika kita bersama dengan Tuhan, apa yang kita harapkan, lebih dari apa yang kita harapkan akan menjadi kenyataan. Amin. Imana saut di bagasan nguluni hita saluna di namar pesta Natal hita di bagasan tikion di pasu-pasu Tuhan tanah hita. Amin martang yang mahita. Hupuji hupasangap hami guarmu nabadia li Tuhan pardenggan basa. Dipengot ho hami ali Tuhan di barita nauli. Taringot Tuhan tutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Ditiki hami marlas ni roha. Marulupulup to din hami. Las ni roha nami, song las ni roha ni kotilon. Dohot di namar bagi tabat-taban. Las ni roha bulon. Dang adong nabui mangupat manang namanakko las ni roha isir roha nami ganup. Ay nunga suan lopok i di roha nami ganup ali Tuhan. Sungguh dia pe ali Tuhan permasalahan nahu adupi hami di bagasan ng ulu nami. Sungguh dia pe hamaolon nahu adupi hami. Sungguh dia pe ali Tuhan tantangan bahkan ancaman di paranguluon nahu adupi hami. Alayala nunga suan las ni roha bulun ima hatutubu ni Tuhan Yesus. Boy do hu adupi hami. Ahape namasa di portibion. Pasu-pasu salu na li Tuhan. Ruas ni huriam do parhaludum dot akan aposom narak marpesta di bagas coromon. Nang na mangihuton marpesta di bagas nasidabi. Radeba diaka perdalanan manang nadidia pena. Loas mahami marlas ni roha. Sukacita Natal. Tarlumubi ali Tuhan akayan ako nami namemet. Nasubui rap dohot hami marpesta di bagas tikyon alani peraturan protokol kesehatan ikon di bagas nami be manang na diinganan na asing nasida ali Tuhan di bagas tikyon asi maram luas ma nang nasida marlas ni roha gurang nasian ruas ni huriam nasubui ali Tuhan marpesta songo kami di bagas tikyon beribadah alai di dia penasida loas manasida marlas ni roha. Sude halak Kristen na porsea. Narong di portibion. Loas ma marlas ni roha. Jalalas ni roha nami
dipakilalahon akkadongan nami termasuk akan aso saha persiaon dohot hami asimaroham tangihon hami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita laos pasahatun pilihan ni rohat tabi ima pilihan sadaa sadabe dohot pilihan dua tujulo mahita mar pilihan Aduh,
tangya koma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohok nasa ulibasa na moliutus. Hu pasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwa na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na toktong, na sumarmula naso marpatsohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim, naong sinaka mo adorang sumarujahad dope hasyang anon. Dang tarabat sibolis sakka mo, dang sudat tahim na badiyay di bahin dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di baheni mauliate marohanami tuho, ala nang saut sakka mo. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolo di hami. Asa malua hami siya dosa, hamatean dohot siyan uhum, jala matsohot hami mangulahod dosa. Oppe sayasi maroham di hami, tugihon mahami tu anakmu. Sa ibahen mahami gabe si luam tu ibana. Asa upa ni halojaon na hami, ala na tinaunay na berniti, dohot hangaluton humokop kami, asa ibana na punahami, jalahami na punahibana. Say sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaon mo, dohot haroro ni anak mo gabi jolma, laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli maakaparhalado di huriam, mamaritahon barita na uli itu salut halak, naung patar hasangapon mo, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sa ilehon mapitu na ukap tu halak si pilibegu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Sa irajay masaluhut raja, dohot akasuruan na, asa diboto na sida naung dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa liling nililing na. Sa ilehon gogo tu akan na dibagasan pangunjunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na targugot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hamisudi, akan na magudang rodi danak, dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tangon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesanami, didosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Salve
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat ke Hari Natal Maria Sampurna.